Ego cyane nahuye na Brian Smith nasanze ntabwo twari bwamenyane imbere yuko nshika hano twabonanye ubwa mbere amaso ku yandi nshitse mu Burundi. Ni umuntu mwiza cyane naramukunze, aciye bugufi kandi akora ibintu ni n'umwizigirwa cyane, ndetse nta wundi mbona nzokoresha gushika ubu unye. Nk'uko mwabyumvise, amazina yanjye yitwa Esperance Ndorichimpa, nkaba naje mva mu gihugu cyo muri Canada, niho mbaye imyaka kuva muri 2022 niho nagiye hariya anye. Ubundi nari nsanzwe mbino ndi Umurundikazi, nakuriye mu Kamenge. Hanyuma nk'uko bahije kubivuga, ndi umuririmbyikazi, ndirimba indirimbo z'Imana. Natangiye kuririmba mfise imyaka 9 muri korali ya Sunday School, hanyuma mbandanya uyo muhamagaro. Ubu rero niho hari hageze yuko mvuga nti reka shire ku mugaragaro impano Imana yampaye. Dufise indirimbo nka 30 tuzosohora, ariko twabanje gusohora 4. Iyo album rero yitwa Araje. Album yitwa Araje niyo tuzosohora, ntituzohagarika, nzobandanya sohora indirimbo, kandi zimwe nzozisohorera muri Canada, izindi nyinshi nzozisohorera hano, kuko nishima cyane gukorera igikorwa cy'Imana mu gihugu cy'amavuko. Murakoze cyane Mama Esperance. Mbega mu baririmbyi mpimbazamana bari bakorera hano ku butaka bw'u Burundi, hari umwe canke babiri mwoba murakorana nawe, canke hari umugambi mwa mufise wo gukorana n'umwe muri bo? Nk'akarorero tuvuze nka ba Apotre Apollinaire Habonimana, tukavuga na ba Fortran bo basigaye baba ku mugabane wa Buraya, eka n'abandi. Hari umugambi wo gukorana nabo bantu bamwe ngaha anye bakuze bumva, hari igikorwa wowe kwategurana cyo gukorana nabo? Egome, ibyo ndabitegekanya muri kazoza yuko dushobora kuzokorera hamwe, ko ni igikorwa cy'Imana, kandi twese intego yacu ni ukuzana benshi kuri Kristo. Ego, nta ntambara nshobora kuvuga yuko ndiko ndahura nazo, kubera yuko nasanze abamenyesha amakuru ni abantu beza cyane. Narabishimiye abo tumaze gukorana, narishimiye abaririmbyi bariko baramfasha igikorwa cyo kuririmba, ndetse n'abashoferi nagiye nkoresha, kuko byasaba amadeplasement menshi. Nabo nyene bambereye umugisha. Gushika uno munsi ndiko ndabona ikiganza cy'Imana mu gikorwa natanguye. Nta ntambara ndiko ndabona. Mbega mu maklipe muri ko murategura kuzokorera ngaha anye i Bujumbura mu Burundi, imuhira ku muhana iwanyu, wotubwira zimwe mu ndirimbo muri ko murategura kuzokorera hano mu Burundi? Egome, indirimbo imwe yitwa Araje, hanyuma iyindi yitwa Ntawubanye Nawe, hanyuma iya gatatu nayo ikitwa Akisema Atakubariki Hakuna Atakayeziwia. Ni indirimbo nanditse mu Kiswahili,
kubera yuko hariho nk'uko musanzwe mubizi mu gihugu cacu igiswahili kiravugwa cyane. Nashatse yuko n'ababanyi ibihugu bibanyi navyo nyene bishikirwa mu ijambo ry'Imana turiko turamamaza mu ndirimbo. Hanyuma iyindi nayo ivuga ngo nakutegemea ewe Bwana, nayo nyene ni igiswahili. Ubwo dufise zibiri z'igiswahili tukagira na zibiri z'ikirundi. Yego. Mbega ni yahe ntahe muri rusangi intahe muri rusangi iri muri izo ndirimbo zose uko ari zine? Indirimbo uko ari zine zose nazanditse ari uko ndazihawe, ntabwo zashotse, ntabwo nafashe bike n'urupapuro ngo ndanditse. Ni indirimbo nahawe na Mpwemu Yera bivanye na message Imana yagomba kumpa, hanyuma ngo ndayitange mu bandi. Nk'indirimbo ivuga ngo araje, ifise ubuhamya bukomeye cyane. Ni indirimbo nahawe bivanye n'ivy'Imana mpishuriye ku muririmvyikazi yitavye Imana yaba muri Kenya, umukozi w'Imana yari rurangiranwa. Hanyuma Imana inyereka ibintu bikomeye kuri we, hanyuma ca mpabwa iyo ndirimbo. Ni ukuvuga yuko n'Imana yashatse yuko mbwira umugeni wa Kristo ahari hose kwama yiteguye, kuko tutazi umunsi canke isaha. Yego. Mbega mwari mumaze igihe kingana gute mu mahanga iyo musanzwe mutuye? Nagiye kuva mu 2002 gushika uno munsi niyo nkiba. Yego. Mwabonye gute igihugu cy'u Burundi kuva mu garukiye hano? Nama nagarutse kenshi kuko ari igihugu c'amavukiro, ndahakunda cyane. Nukuri abantu baho n'abanyarukundo barakundana kandi ndabishingira intahe. Mbega watubwira impamvu zaguteye kuba clip ya mbere mwayikoreye imwaka? Egome twagiye Imwaro kuko twari tugiye kurondera ama image nk'irya shite iriyo irafasha mu muntu zenya mu butumwa turiko turavugira mu ndirimbo. Nta yindi mpamvu iyindi hanze yiyo onya kwari kugira ngo tubone ama image ajanye n'indirimbo turiko turaririmba, kubera yuko burya anye nk'abahanzi canke abahanzikazi iyo tuko turaririmba dutanga ubutumwa bwiza mu majambo no mu ma image. Yego. Mbega ujya muhinyanyuzi mwafashe Smith niwe muzokomeza mukorana izo clip zose, mbese nizo zindi 30 mutegekanya kuzokora? Mbega zose muzozikorana amasanamu canke niba muzozikorana amasanamu niwe mwashimye yuko ari umuproducteur muzoguma muri ko murakorana gushika muhejeje ico gikorwa canke muri mwe? Ego cyane. Nahuye na Brian Smith nasanze ntabwo twari bwamenyane imbere yuko nshika hano. Twabonanye ubwa mbere amaso ku yandi shitse mu Burundi. Ni umuntu mwiza cyane, naramukunze, aciye bugufi kandi akora ibintu ni n'umwizigirwa cyane, ndetse nta wundi mbona nzokoresha gushika ubu unye. Ndabona yuko ariwe tuzobandanya dukorana. Reka imbere yuko mpa bagenzi banje bamenyesha makuru ufise akabazo kamwe canke tubiri, je ubwanje mbaza ndagushimire, hanyuma sinzi ko mubo twagendanye hariho bo afise akabazo kamwe canke tubiri. Egome nitwa Deo ico nayisavye Radio Black FM. Uretse indirimbo 30 utubwiye, harimo zitatu arizo zigiye gutangura imbere. Mu migambi hoba hariho iyindi migambi muba mufise na cyane ihuye n'iki gikorwa murimo? Cyane gose umugambi mfise wa mbere no gushigikira abaririmvyi, uko nagiye mpura n'abaririmvyi usanga bafise iyo mpano, bafise n'indirimbo ariko ataburyo bafise. Nabonye yuko byoba byiza yuko ngiye mbona uburyo no shigikira abaririmvyi bafise indirimbo ariko bataburyo bafise bwo kuzisohora biciye mu maradiyo canke mu televiziyo, tukabafasha nko kugenda muri studio no gusohora amasanamu. Niwo mugambi nabonye no kora vyihuta. Bakoze cyane. Nitwa Blaise Pole, Radio Black FM. Album ni sindirimbo nge mwakoze ubu muri ngaha mu Burundi. Babisi imigambi yuko zandirimbo hamavuru yaho musanzwe musengera yuko umunsi muzotanga ubutuma
ku bantu benshi ku bakirisi benshi kino kwitanga igiteramo imigambi yanyu ko album ni sindirimbo nkenya zazikeneye ko abantu bazumva kandi n'abantu bakabona ubwo butumwa cyo kuno performance yanyu nakoze cyane. Egome ivyonya biri mu migambi ninagaruka mu Burundi nivyo nzokora. Sinashatse gushoka ndabikora kuko ntari bwamenyekane, ariko ubutaha nzobikora kandi nzokwifatanya n'abandi baririmbi dukora ikintu gikomeye kugira ngo tuzane abantu benshi kuri Kristo, kuko niyo migambi dufise muri iki gikorwa. Mbere rero yuko turangiza n'ubwahe butumwa ufise bobwira abakora kuraba bakora gukurikirana kuri uyu mwanya, n'ubwahe butumwa wowe ufise ubwira abarundi n'abarundikazi vuba cyane bagiye gukurikirana ibihangano by'iwawe, n'ubwahe butumwa ufise batekereza? Egome ubutumwa nobwira abari hafi n'abari kure abazokumva indirimbo mu maradiyo canke mu mateleviziyo, nagomba ndababwire yuko gahunda yacu nk'abaririmvyikazi dushaka yuko benshi baza kuri Kristo. Nukuri turi mu bihe bikomeye, turi mu bihe vya nyuma, dukorana umwete kuko umwami wese agiye kugaruka, kandi ngo uwera nashishikare yezwa, ngo uwanduye ashishikare yandura, ngo umugororotsi ashishikare agororoka, ngo kuko igihe kiri hafi. Iryo ni ijambo ry'Imana, Imana ituburira, no kuvuga yuko twihutire kubaho ubuzima bw'ukwezwa umunsi ku wundi. Murakoze cyane Mama Esperance, ndanakumenyesha yuko igihe cyose muzokwikora ko abamenyesha makuru kugira ngo dushobore kuza kugufasha no gushikira ibikorwa byawe, tuzoba duhari kandi tuzokwitabana umwete. Murakoze cyane. Yego murakoze.